Nyang tukang peutabeue-tabeue bahasa ulama jameun hingga ngon uroe nyoe, nyang keukeunong hok uroe nyoe. Nyang keukeunong hok uroe nyoe ka iwoe pakon le that tucoe inoe bak geutanyoe. Kan meunan lah bahasa jih. Dia itu menyamar 16 tahun lamanya ia éh ipat di Mekah. Ia hafai Quran, dia hafai hadis. Dia memutarbalikkan suasana, diciptakan kehidupan jih seolah-olah dia itu benar-benar ahli dalam agama. Sampai dengan detik ini, belum ada yang mengerti siapa Seunok Hok Geuronyo yang sebenarnya dengan nama gelarnya di Aceh, Abdul Ghaffar. Nama gelar. Puluhan tahun dia menjadi imam. Tugas Seunok Hok Geuronyo tok saboh. Karena 30 thon Beulanda itamong u Aceh, meusineuk aneuk budé gohlom lewat ateueh rueng ureueng Aceh. Artinya, han jebol benteng. Syahid ka syahid, tapi ureueng Aceh mantong geudong bak thon, simete han geusé. Hireuen ni Beulanda nyan. Hireuen ni kafé nyan. Peue pasai ureueng Aceh nyoe gobnyan hana goyang. Padahai keukuatan tan, biasa-biasa mantong, seunjata hana, awaknyan imé udé, inék tanyoe keumat peudeuh. Awaknyan imé moto tang, ya awaknyan imé kapai prang ubé raya. Inék geutanyoe parang geumat bak jaroe. Beuhe geutungang memang ureueng Aceh, moto tang ngon parang geupreh. Sidroe watèe kudeungoe bahasa nyan hireuen, kukiban cara geuragab moto tang ngon parang. Nyan meunyo itimbak, hôi, pat geudong ureueng ragab. Itimbak lé moto tang. Tapi hana yo geuh. I Beulanda iprang biet-biet, lé ureueng Aceh ka geumuprang biet-biet. Pakon hana talo-talo? Mereka berperang bukan untuk dunia, tetapi mereka berperang karena agama. Hubbul watan minal iman. Geutem muprang supaya ngak bèk gadôh agama. Hana talo Aceh, hana hina Aceh jameun, karena nèk geutanyoe geumuprang memang keu agama. Gèt maté geuh, asai bèk maté agama, karena gobnyan geutem maté untuk agama, sehingga antak ngon uroe nyoe Aceh nyoe mantong na. Walaupun kon lé lagèe harapan ureueng nyan. Maka nyan tugaih geutanyoe. Meunyoe tanyoe taneuk peumeurdeka nanggroe nyang kubé buet, merdekakan akal dan pikiran dulu, jangan lagi dijajahi oleh syaitan dan nafsu. إن الله وملائكته يصلون